Бир керен бир общий транспорт, маршрутка йимик, беш адам минеген, баягъы машинлер аз болагъан ерде, такси йимик тюгюл шагьарда, таможняда йимик бир ерде бир машин гетсе, бириси машингъа бир токътама тарыкъ, 2 сагьат сама барып гелгинчеге. Бу жагьил яш олтургъанман машинде, дей, алдагъы скамейкасында, шофёрну къырыйында. О заман бир гиши гелип, ёлдашы да булан, бир торба йимик тутуп, ин машинаны тартып, къыргъа багъып ташлап йиберди мени, дей. Юрегим къыйналмаса эди, арив айтгъан буса, къоюп да къояр эдим, дей. Амма шо вакъти къолумда бир савут болгъан буса, тапанчам, бир затым болгъан буса, уруп оьлтюрежек эдим шо адамны, деди. Шончакъы да эсгик болуп, юрегим къыйналып къалдым деп айта шо ерде. О адам да, ёлдашы да, шо алда олтурма сююп, артда да олтурма юреги гётермей, о адам муну алдын алып ата, алдындан тайдыра. Артда олтурма ер де бар. Гьасили, беш адам болуп гетди, дей, олар. 2 сагьатдан бирдагъы бир машин болуп, огъар минип, мен де гетдим, дей. Ёлда барагъанда къарасам, бек гючлю авария бар, дей. Тюшюп къарайман барып, дей. Шо мен оьзюмден тюшген машин деп айта. Шонда оьлген беш де адам деп айта. Бири де сав къалмагъан. Гёресиз, яман адам къырыйынгда болмакъда къутсузлугъу да геле. Аллагьу Таала шо адамгъа тез заманында етишдирди, шо юрегинде уллулугъу бар саялы. Шонча къыйналып турагъан юрегим, дей, жагьил яш айта, пашман болуп шо гюн магъа этип къойгъан зат, мен чыдап къойгъан зат деп, бирден юрегим шат болуп, сююнюп башладым, дей. Шо саялы биз бир затны да билмейбиз. Бизге не зат яхшы, не зат яман, Аллагьу Таала яхшы биле. Аллагьдан гелген бары да затгъа бардыр шунда бир яхшылыкъ деп юрегинг токъташма тарыкъ муъмин адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ажабан ли амрил муъмини», – дей. Муъмин адамны иши тамаша, дей. Оьзюгер бир ниъмат, бир оьзю сюеген зат болгъанда шюкюр этсе, Аллагьу Таала артдырып бере. Оьзюгер бир сюймейген зат болуп къалса, сабурлукъ этсе, огъар да зувап бере. Бошуна къоймай. Шу машина страховкасы бар адам нечик бола? О чу бир гесек пайын бере авария болгъанда. Аллагьу Таала, сен огъар чыдасанг, юрегинге Аллагьдан гелген затгъа мен «Радиту биллагьи рабба», мен Есим Аллагьдан гелген затгъа разимен, ислам динни ёлуна да сабурлукъ эт, Аллагьгъа шюкюр эт деген затгъа, шогъар да разимен, бары да буйрукъларына. «Ва би Мугьаммадин», шу пайхаммарны умматындан болуп, пайхаммаргъа да разимен деп ким айтса, шайтан сынып къала. О страховка йимик бир гесегин тёлемей, Аллагьу Таала: «Иннама юваффа сабирун». Сен сабурлукъ этсенг, Аллагьу Таала ону зувабы сени унутдурагъан кюйде, эсинге гелмейген кюйде уллу затлар бере сагъа Аллагьу Таала. Шолай, къардашларым, Аллагьу Тааланы танымакъ учун Аллагьу Таала Къуранда кёп керенлер айта. Инсан не затдан яратылгъанын, гьали бир тамчыдан яратылгъан инсан деп айтсанг, я шону эсгермей къойсагъыз ярамаймы? Эргишини сувундан, шу тамчыдан яратылгъан, шону айтмасагъыз ярамаймы деп, бир-бир адамлар тамаша бола. Инсан ону билмесе адам, ондан геле бары да оьктемлик, ондан геле уллулукъ. Аллагьу Таала оьзю Къуранда нече керен айта: «Къутилал инсану ма акфарагь». Огь, инсан оьз-оьзюн оьлтюре деп айта. Нече де